Ciao. Gennaro. Sì, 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 non ci te. Ah, Piacere, sì, ti- piacere, Gennaro. Piacere. Qua. Sì, sì, ah, E che dobbiamo ah, fare? sì. L'ha voluto buttare a casa? Cosa? La mano? No. E allora lasciate. Ah, sì. Dai, Grazie. Gennaro. Proprio qua così. Mettiti più vicino a me, Gennaro. Vieni, vieni più vicino, vicino, vicino. No, io Vicino a volevo, me. le voglio dire una cosa importante, insomma, Don Gino, magari mi avvicino così lei si rassegna. Io non sono come quelli scritti nel giornale. Io ad Angela le voglio Ah, veramente quello- bene. Questo è tutto, no? Quindi? E quindi sono tornato indietro. Ma perché tu vuoi bene Angioletto? Sì, molto. Eh? Sì, sì. Allora siete Io me la giovani. voglio crescere e poi me la voglio sposare. Ma siete troppo giovani, Gennaro, pensate a divertirvi. E poi se sono rose... A Moscerano. A Moscerano. Sì. Angelo, ma non tu da chi stai? Ma... Io vado a scuola insieme ad Angela. Bacio, Sì, nello stesso tavolo. studente, Questo qua. bravo. Quindi? Quindi mi voglio prendere la laurea. La laurea. Laura. La laurea. La laurea. Laura. Diploma. Laura. Laurea. Per diventare un grande avvocato, Don Gino. Un grande avvocato, Gennaro, un grandissimo avvocato, un avvocato di famiglia ci vuole. Come mai? E ci sta. Come mai? Perché un avvocato, viene, Gennaro, ah sì, l'avvocato è importante, no? Certo. L'avvocato è un mestiere, capito? Porta... Siete vicino a me, Gennaro. Vicino, vicino, più vicino, più vicino, più vicino, non te lo... Va bene. Don Gino, perché mi guardate così? Gennaro. Ah sì, Me l'avete detto voi. fu bravo, per favore. Fu bravo. Le voglio dire una cosa importante, la cosa più importante che le volevo dire. A me non mi piace solo fare l'avvocato. Che vuoi fare? Mi piace Geometra. fare un cantante. Napoletano. Cantante. Napoletano. Napoletano. Che tu sai cantare? Boh. Sai cantare? Boh. Allora che canta a fare? Proprio le speranze li fa risuscitare. Ma no, ma fammi sentire come canta, no? Perché a me mi piace, è una passione. Ma voi ve ne intendete? Un poco. Un pochettino. Pochettino. Allora la canzone che dedico ad Angela. Forse meglio sì, non la incontravo. Che lo giorno proprio a Piazza Duomo, A Piazza Duomo, Mi sono innamorato, a sti bellezza, è la vita pura. Lo sai che l'amo, è importante, però ma facci piano si può stare con me, i tuoi col tempo li conoscerò. Non mi parla di matrimonio, ti prego, mai mai, perché amore, amore, si mostra cuore, non mi solamente dai, non mi lava. Tu sei legata alle tue care tradizioni, fidanzamento in casa? No, ma questa è sì. È tutte e sei. Perché mi guarda così? No, perché voglio vedere come dice questa canzone. E poi magari ti farai il terzo grado. E mi danno sto una fatica. La, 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 la. E poi sa cosa fa la sera? Quando stiamo insieme? Che fa? A trovando tutti i magazzini, quando ti scemo, guarda il stanze e le cucine, ma che stai a fare? Abiti da sposa e damigella. Ma tu sei pazzo. Mi vuoi incatenare? Io voglio il suo corpo, la voglio spogliare. Boh, tu mi dici che per fare la prima notte si voglia aspettare. Don Cì, state calmo, Don Cì. Don Cì. Ah, Oh, microfono. Ah, meno male. Amore, amore, si sto cuore, ti prego solamente dai, non mi se la... Senti, senti a me, è Sì. meglio, è meglio che fai l'avvocato, sì, dai, sì, tu. Ah, capito? È meglio che fai l'avvocato, tanto lei, ma non è provare a chi sta lei, non ti passa che stiamo guaiati da sta famiglia. Pure sto scemo, no, no. A me piace. Scusate, ma come ti chiami di cognome? Come fai? Io scemo. Gennaro? Cape, ca, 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 capisci. Capisci? Sono lo zio di... O zio è un grande artista. Bravo, O quattro bravo, quello con i capelli lunghi, quello così. Fai una cosa. Lo conoscete? È un grande artista. Conosce Luca Ripa. Dimmi, Ciro. Sì, fai una cosa. Per favore. Ma ci bella cosa. Già te vengo cinema. Veramente, Ciro, mi mandi Sì, con lui. in Hai questo sentito, cinema Gennaro? ti vanno in coppa a una sola. Grazie. No. Va, Dove? o cinema. Va. Al cinema, al televisore. Sì, quello grande. sì, al cinema non ci sei mai stato. Guarda. Grazie Don Ciro, grazie! Prego, prego. Gentilissimo, ce ne Va, andiamo? va. Sì, Ce ne andiamo. Va, va. Grazie, grazie. Prego, prego, insomma, mi sbagliato una famiglia. Come ci vado? Capisci, Gennaro capisci. Fai, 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 aspettami qua. Sono tornato. da solo. Sì. Don Ciro, io capisco che lei ad Angela vuole bene, la manda con me in caldo al mondo, la manda nella luna, la manda nel sole. Però ancora io non sono un avvocato per andare al cinema, perciò... Ah, Bravo. buoni, buoni, buoni. Però sono... Quando finisce va... Tu fai una cosa, a casa di nocciolini, vai a villa e ti fai qualche... Va, va, va. Grazie! va, va. È gentilissimo, eh? Grazie, Ciro. Che bel cognato che ho trovato. Grazie, Don Ciro, buonasera. Ciao, Ciro. No, no, mi scusi. Buonasera. Buonasera. Don Ciro! Don Ciro! E vattene, vattene, per favore, per favore. Io mi posso leggere sto giornale in santa pace e che non si sposi più nessuno. Bella. Maradona dice che sarebbe orgoglioso di tornare a Napoli per diventare il presidente della società partenopea. Speriamo, speriamo. Grande Maradona. Un ragazzo di 16 anni è stato trovato nel porto di Napoli con una siringa nel braccio e dopo 3 anni vuole ringraziare la comunità che lo ha salvato da una morte certa. Anche Salvatore ce la può fare se vuole. Frate mio, ma perché non torna a casa? Perché? Uè, sì. Ciao mamma. Ciao. Ah, Fermo a settare, sono Che fai adesso, mamma? E sono chiusa a fare un po' di spesa, mamma. Faccio riuscire una cosa. Con un bicchiere d'acqua? No, no. Stanotte mi ha già fatto un brutto suono. Che sei suonato, no? Tengo un cuore nero nero. Forse è successo qualcosa a Salvatore. Ma che dici, mamma? Che poi passa pure pure commissario. E che t'hai detto? Che dai? Ormai, no. Ha trovato? No. Come no? Sempre le stesse cose, mamma. Uè, mamma mia. Sempre le stesse cose. Uè, sì, ma come mamma fa? A rotta chi? Pronto? Non hanno casa, ho sbagliato. Teneva nostalgia, ti ho telefonato. La fa fredda, la nebbia, sto dormendo in mezzo alla via. Come volesse, come volesse che tornasse a casa mia. Mamma, è Salvatore. È Salvatore! Si sbaglia, sì, si sbaglia, ma non ti rendo conto di niente. Fa male a chi vuole bene. Salvatore! Per un Ma che pizzico mamma non dai! Un otto, Ma un no, otto, no, Salvatore, mamma no, non t'aspetta, esiste niente. Volesse tenere sulla forza la fa perduta, sì, perduta. Tu sai che fai quando ti